Ndine chikondi Shadow MP wa Malawi Congress Party kuchokera Kasungu Central Constituency. Dzulo tsiku langa linayamba mmene tsiku linalilonse limayambira. Ndakasiyana anga ku skulu kumacheza nkhani zokhudzana ndi campaign. Kenako napitilira mabanki pa gateway utenga mipira yanga 102 kumapita constituency kumene ndipo nanza makamaliza. Ulendo wanga mwachidule ndayima pa Chinkhoma pamene panalinso msonkhano wina wa azimayi pana Right Honorable Kotani Hala, Honorable Khumbize Kandodo Chiponda, komanso Honorable Jean Sendeza. Pameneponso ndinayankhula. Nditachoka pamenepo ndapitilira ulendo wanga kuti ndipite malo amene ndimapita. Kwa amene amakudziwa Kasungu ine ndimapita malo amene amatchedwa kuti Kunguzi. Kunguzi tikadutsa pa Kasungu prison timakhota kumanzere. Tikakhota kumanzere mudzi woyambirira timati Vijumo. Nditadutsa mudzi umenewo ndinadutsa Sienta ndikaloleka kamoto. Ndidatsetsereka pang'ono ndawoloka bridge ndaona pantunda panga pali convoy ndipo ndinayima kuti ndione kuti ndiyandani kuchitika ndi chani. Sipanapite mphindi mene ndazindikira kuti kumbali yawo kumanja kuli galimoto, kumbali yawo kumanzere kulimanso galimoto, ndipo sindinadzidzimuke chifukwa zimenezo ndi zanomo. Ukaona anthu ena mwina akuluakulu akudutsa, anthu amakhala ndi chidwi kodi winayu ndani. Anandifunsa kuti ndine ndani, ndatsitsa glass langa kuzifotokoza. Tangu zitchula dzina kuti ndine Congress, anandimenya chibakira choyamba padiso, mumachita matama, mumakula mtima. Wina watchula ka indicator kufuna kundibayana kwa, wina wabwera ndi paper spray kwamba kundithira. Ndipo pamene chipwirikiti chinayambika ndakankha chitseko, kutuluka, kuyamba kuthawa, kupulumutsa moyo wanga. Mwachidule kwambiri mmene momwe ndi mmene zonse zinachitikira. Kumbuyo ndikuti anyamata wakuphwanya galimoto, kutenga ndalama zanga zimene pangamalizira ku tournament 17 million, atenga phone yanga Samsung S24, atenga mipira yonse 102. Ndinaona kuti ngati mipira tochepa akuponyera anthu mipira ina atakaika galimoto. Ngati muona kuti ma video tikuyenda pa social media mutha kuona kunena kuti amaponya mipira imene ana ndi azimayi eno vala zafoda mathamangira okatola inali mipira yanga. Chipongwe chimenecho ndapangidwa, achihana ali pamenepo, ayini katola ali pamenepo. Ndinayesera kuwapempha ndipulumutse kumana ndiyang'anira kumbali. Si anthu achilendo kwa ine anthu ndimadziwa, ndathandizapo mbuyo, koma nthawi itakwana kuti ndipulumutse anandiyang'anira kumbali. Ndiyambe khodza okhululuka wakhululukire chifukwa ine ngati mnyamata sindibweza china chilichonse cha chipongwe. Ndipo ngati ali mapulogalamu obwera Kasungu alolandiridwa kuzapanga chifukwa vote imene tikavota pa 16 September ineyo ndi chiyembekezo ndikapambana. Ayilini katola afodi maprimary analuza anapeza 1 vote yozivoteranso okha. Oloma monitor zawo sadavotera. Achihana chipani chonse MP ndi mmodzi. Si anthu oti munthu ngafune kuwapanga chipongwe chifukwa za mpikisano pa chilungamo chake sakupanga nawo. Ambuyo zokhululuka wakhululukire zikomo kwambiri.